ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯤꯇꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯆꯤꯟ ꯉꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯨꯒꯗꯕꯒꯤ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯍꯥ? ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯖꯥꯎꯒ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ?" "ꯐꯨꯔꯛꯇꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯐꯨꯗꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏꯅꯦ." "ꯅꯄꯥꯅ ꯐꯨꯒꯦꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯕꯤꯃꯣꯜꯒ ꯄꯥꯔꯒ ꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯅꯤ." "ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ. ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯨꯏ. ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤ, ꯉꯥꯃꯣꯛꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯇꯝꯍꯜꯂꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯕ, ꯏꯃꯥꯗ ꯐꯨꯕ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯦ. ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯐꯨꯗꯠꯀꯅꯤ." "ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯍꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨꯁꯦ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏꯒ ꯄꯤꯔꯨꯛꯀꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯜꯂꯒ ꯍꯜꯂꯁꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦ. ꯃꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯥꯎꯆꯥ, ꯊꯦꯝꯕꯣ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯃꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯇꯦ." "ꯃꯣꯏꯗꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯗꯨꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕꯁꯨ ꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯗꯃꯥꯗ ꯍꯦꯜꯂꯤ. ꯉꯥꯏꯈꯣꯀꯣ, ꯃꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯁꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯃꯨꯀꯣ." ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯛꯇꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ, ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯍꯜ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏꯅꯦ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯍꯦ." "ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯎꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ." "ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯒꯟꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯖꯔꯤꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯣꯅꯦ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯤꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯍꯦꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯇꯉꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯅꯣ? ꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯍꯥꯎꯔꯝꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ, ꯍꯥ?" "ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ." "ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤꯁꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯦꯃꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" "ꯍꯥ? ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ?" ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯅꯤꯅ "ꯅꯪꯅ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯈꯔ ꯁꯤꯠꯂꯦꯅ ꯏꯅꯦꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯕꯅꯤꯗ. ꯌꯥꯏꯃ, ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯃꯨꯜꯂꯕ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯑꯃꯨꯟꯕꯁꯦ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯗ. ꯅꯪ ꯂꯧꯖꯔꯣ. ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯄꯥ 5ꯗ ꯌꯣꯟꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ 10ꯗ ꯌꯣꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯁꯦ." "ꯍꯦꯔꯗ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏ ꯑꯃꯨꯕ, ꯃꯍꯤꯡ ꯀꯥꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯛꯀꯅꯨꯗ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯅ ꯂꯨꯄꯥ 5ꯗ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅ 10ꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯣꯟꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯏꯃ, ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯆꯨ ꯉꯧꯕ ꯃꯤꯅꯣ? ꯅꯪ ꯑꯩ ꯃꯨꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯁꯛꯇꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦꯍꯦ ꯏꯅꯦ. ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ ꯅꯥꯎꯁꯦꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯈꯩ. ꯁꯦ, ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯑꯩ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯤꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ 10 ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ 10 ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯄꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ." "ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯕꯣꯕ." ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯊꯟꯗ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯃꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯃꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯊꯥꯡꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯕꯨꯛꯁꯤꯗ ꯆꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯟꯕ. ꯃꯁꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯨꯔꯒ ꯊꯤꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤ." ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤꯔꯥ? ꯏꯃꯥ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏꯒ ꯄꯤꯔꯨꯛꯀꯁꯦ ꯅꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯦꯡꯒ ꯑꯣꯟꯅꯔꯨꯔꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." "ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯤꯔꯨꯛꯀ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏꯒꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ? ꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯥꯎꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯎꯁꯦ." "ꯏꯍꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯅꯣꯅꯦ?" "ꯏꯁ, ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯨꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ ꯌꯥꯏꯃꯁꯦ.
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯇꯨꯁꯨ 3ꯔ 4ꯔ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯔꯤꯁꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯅ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕꯅꯤ ꯁꯦ ꯂꯨꯄꯥ 100ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯁꯦ ꯁꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯄꯥ 10ꯁꯤꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯂꯧꯗꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯕꯣꯛꯂ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯏꯃ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯂꯨꯄꯥ 5ꯒꯤ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏ ꯄꯤꯔꯨꯛꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯨꯄꯥ 100 ꯄꯤꯔꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯃꯣꯛꯇꯤ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯂꯨꯄꯥ 10ꯒ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯅꯦꯅ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯩ ꯃꯨꯛ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯟꯕ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯄꯣꯟꯇꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯕꯣꯕ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯟꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯏꯍꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯅꯍꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯅꯁꯛ ꯅꯇꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯔꯥꯏ ꯆꯨꯕ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯋꯥ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯋꯥꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯈꯩ ꯂꯩꯕꯗꯨꯒ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯒ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧ ꯁꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯊꯤꯖꯩꯀꯣ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯕꯣꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯅ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯄꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯟꯗꯨ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯎ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯆꯤꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯁ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯏꯃ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇꯣ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯑꯃꯨꯟꯕꯁꯤꯃꯨꯛ ꯊꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯨꯝꯃꯦꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗꯪ ꯁꯣꯛꯄ ꯐꯪꯖꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯑꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯗ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯗꯨꯅꯔꯥ ꯅꯈꯖꯥꯏ ꯅꯥꯃꯗꯨ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ 5ꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯑꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯃꯃꯤꯁꯤ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯀ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦꯗꯤ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯀꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯕꯣꯕ ꯆꯠꯂꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯩ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯏꯃꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯦꯝꯂꯒꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯏꯃ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯨꯔꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯣꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯤꯗꯕꯅ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯆꯦꯡ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯐꯪꯂꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯡ ꯄꯨꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯅ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯗ ꯊꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯃꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯁꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯐꯨꯕꯤꯕ ꯑꯣꯠꯄꯤꯕꯗ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯖꯗꯕꯒ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯤ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯗꯩ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯅꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯧꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯡꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯗꯥꯍꯤꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯟꯊꯠꯂꯝꯂꯒ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ
Namit adu numidangi matam oibana Bibarena chelibado karomdano karaidano haiba khanglamde. Yumdana memsobi masangamda kaptuna namidang aduda masanupa Bibarel buthirami aduga kunjona makok adu ina pungang ngangkhai sagai gi mayamba manau singna jensinduna sinaduna leirami aduga nongalakpadadi Bibarel mafam khangdana ukhong amagi makhada tumduna leirami aduga mikap hek tholakpaga Bibarena Ima ai saklame chak piyo ekhoi ma di ka ja chakrage aduga ina leisina karaidano Ima nang kaida lege ima Bibarel mapi mara chelakle aduga maikai khuding kuilei leiduna yengi aduga amuk mama kau duna yumgi maikai khangdana chali mikup khara leiraga Bibarel wakhal lakle aina ngarang ekhoi pawagi makukta chaina kalaga chelakpani ko adu aina hojik leiri se karaidano yumna kaida lehorage as aidi chakla mana su yadre ada boroi me ampale ai boroi charuge Bibarena boroi pambi adu kaduna boroi hekduna charami aduga amuk phunduna ising khorang lakpadagi Bibarel boroi dagi kumthaduna ising amuk thiduna sumlakpada chingya amada pukri macha ama thengnarami pukri adugi akoiba adusu hamru tingkhangna ikoi koisinduna haubada natana usawa samayamna sambal su ikoi na kharami adubu Bibarel di ising khorang bu henman khibana sambal adu lisinduna changlami Shidi aidi kamaina changriba ising di khorang mana yadre ayo tingkhang na khele ayo amsu khele sida lambi macha amadi le sida oina changlage ising khulu khufajase ising ga thakpada yam haudobuga male ado ki he pukri ni kai ni song ladana lairel ka leiramdobuga male Bibarel yamna kina pukri aduda pakthaduna ising sum thakpa aduda pukri manung aduda lairik manu posak ama urami madu he ubada Bibarel lairik adu yamna pamlami sida natana lairik aduna Bibarel bu ising manung aduda kauthabagumna sotawrami asengbadi pukri adugi manungda uriba lairik ada isam chamba lairik nate mitrangi matik mayai leiraba lairik amani aduna Bibarel do wakhali yamna khandadabida pukri aduda chongthaduna lairik adu makhut ani na paiduna lokhatna ba hotnarami adubu lairik adu paiduna pukri adudagi karakpa matamdadi yamna awaba ama oibana Bibarel pukri aduda iraknarami adubu Bibarel lairik adu makhutagi thadokpati tawramde mikup kharagi matungda Bibarel sor honba ngamlaktraduna yamna wana leiringai pukri adugi mathaktagi mamaga masak mandaba nupi amana Bibarel bu chingkhatlami Bibarel khotto imada piro ima nang bu chingkhatke ko lairik sisu makhut namana chena koli malini ima ai lami lawang nere ai bu yumda bubiyo yumda saladabane adugi imana isabu lawbu laklibane danja aduda santhi balakpa ahal amana kana chensilaktuna kunaya ngangnone ukri mapol asida targa leiriba siba lengine masimadi sidriba maline onthokna tankrida hai nangbu kanaya ngangno sambal sidagi thuna tholokne laifam kankraba mafam asida nate sibu kanagi angangno haibanida Bibarel wakhal khangta tarakpagumna phuk hagoli aduga ima kaidi chakrage ima nama su leibrane duda nate nama dubu sono su bro laifam tinfam kankraba pukri asida sangliba siba pukri asida ising thakpa changbada sikhiba angang yamlabanine adusu tu ade boroi pambi kum naidana adum panba boroi si charuraga ising khawrangdana pukri asida lakpa angang ngaktani adunane khunna sambal kharaga pukri asida mi sangbi ganona tharaga thelaga thamlisi si fawada pukri asigi koibada bhut nupi ama thoena kanamata mafam asida lakna pote ai tabu ai gi nupi gi mapamde ulapa sanbi adu ngarangdagi karakti haidra thiba lakpagi wani natrabadi ai gi nupi na ai gi samphoi dawriba lai phatabadagi ai gi nupi na hena kire aduni hai launi nangbu thoklawne ai khoi ima di pupu ai gi ima ubro ima kuri no ne man haibasibo nate nama adu pukri daga tasin khrabra haiwani
ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯔꯒ ꯆꯪꯂꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯕꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯃꯥꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯕꯨ ꯇꯥꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ? ꯇꯥꯗꯤꯌꯦ ꯄꯨꯄꯨ, ꯇꯥꯔꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯗꯣ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯄꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯄꯨꯄꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯁ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯥꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, 이반이 ꯁꯝꯕꯜ ꯋꯥꯡꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯤꯕꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯆꯩꯅ ꯀꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯇꯝꯅꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯣꯛꯂꯗꯤꯀꯣ꯫ ꯄꯨꯄꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯊꯥꯕ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦ, ꯄꯨꯄꯨꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦꯀꯣ, ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯟ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯙꯔꯤꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯎꯕꯒ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯖꯥꯎꯒ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯅ ꯃꯄꯥ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯐꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯆꯩꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯆꯦꯡ ꯄꯨꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯦꯡ ꯆꯔꯥ ꯈꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯦꯟ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯗ ꯆꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯨꯔꯒꯦ, ꯏꯆꯥꯅꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯕ ꯄꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯎꯑꯣ, ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯪꯉꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯏꯔꯥ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ? ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ, ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜꯂꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯍꯣꯏꯗ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯨꯔꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯈꯤꯕ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯆꯦꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯊꯪꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯑꯀꯤꯕ ꯅꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯇꯞꯄ, ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯗꯕ, ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ, ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯟꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤꯕ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯔꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯠꯂꯝꯃꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯨꯜꯂꯝꯃꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯒꯦꯅꯦ? ꯆꯥꯛ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯎꯟꯃꯨꯛ ꯏꯪꯂꯝꯃꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯁꯤꯕꯣ꯫ ꯏꯁꯥꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯅꯤꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯏꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯏꯟꯕꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯗ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯅ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯏꯟꯕꯤꯁꯤꯔꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ, ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ, ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ, ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ, ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯈꯣꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯒꯦꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯃꯣ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ, ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ, ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ, ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯉꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯁꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯨꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯍꯟꯗꯣꯛꯁꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯣꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯟꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯨꯁꯦꯜꯂꯣ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯃꯃꯥ, ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ, ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ, ꯅꯪ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯍꯦ? ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯁꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ, ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯒ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯟꯒꯗꯣ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯊꯧꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯏꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅꯁꯨ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯟ ꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ, ꯅꯪ ꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯥꯔꯨꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯈꯜꯂꯣꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ?
Aduga mitrangi lairik aduna kan agino. Ima se kuhay na satpi lairembini. Lairik adusu ima na sahi lising amagi mamangda ikiba. Mamaliyam laba mitrangi lairik ni. Mitrangi lairik adugi hagdagda lai phattabaga aiga kayarak lantheng naki. Aduga ima se lairam lenda sangbasu yakidabana. Pukri aduda chahi sa kayadagi lairik tu lotuna senaduna imana leirakpani. Aduga mitrangi lairik adubu mafam chana afaba lambida sijinnaba ngamgadaba taibang mi ama thiduna laikhibani. Aduga taibang mi di kaya ama lakhi. Laiba taibang mi singdo masa sonba mathamoy sengdaba kalak mi hau sauba ngakta oibana mi singdo mathwai loina mangki. Adubu haujikti mama ningba mathauna leiba mabuk sel sengba isa laklabanina ima haujikti lairam lenda hankhiba amuk yaragani. Imagi awaba mikup ado loire ni pibarel. Ado ima aidi chahi nauriba angang nawani do aduna imagi mitrangi mayak amadi magi mathausing adubu angang ay namataw karamna sijinagani. Adugidi isa na waganuwo laiba sahi khara asida isagi wakhal haksang pumba ahongba mayam ama laklagani. Asumna lairembi aduga pibarelga wari kaya ama sanaraba matungda lairembi adu atiya mathakta paikhatkirami. Lairembi aduna satkibaga pibarel na mahai tawduna mamabu amuk thawai haptuna hingathalami. Aduga pibarel na mamada wari pumba asi thamoy sengna loina tamduna lirami. Masa pibarel gi wari sing adu taraga mem chawbi masabu amuk konduna kaplami. Aduga mama masa yumda amuk halaklami. Namidangi matam oibana khungi mi singna mem chawbiga pibarel gana mongphamdagi tholaktuna yumda lakpadu khangnaramde. Adubu thongal yorakpadadi kunjogi yumda sagai gi mi khara leirami. Aduga thongal dana senjau paiba yai madu kaptuna leirami. Mem chawbi nangi naraibakse onthokna thikhredago sige hairasu aigi inakta nungaina leijaramlaga sikhiba yaidana. Adu oirabadi aigi ningbasu thungjare nangsu matam kharadi nabuk thanna chaba phangjaranidana nafi narol atangba phajabasu set chaba phangjaidana. Ima kanano aikhoi thongalda imagi ming palaga kapisa masa ude makholtani tari sisu khangdeni imadi natraga napagi mamanaba oiriba sala. Mem chawbi se aingonda pini haiduna kunjona su aingodagi sel phana yamna laukthokhrabani ko. Oh pamuida sen su mem chawbi so tongjari se kunjo khaktani ni mahadi aingodagi sel su phanghoba aduga mem chawbi sikhrabani na yu yonbi kabogli su matu oidina yumda pusilagi hairaklani. Kuna no sida laisina asiba hangba laiba jala adusu nungdang sida. Ngasai khay masak ude makhol tamaktai haibadi khura yaima oiredana. O khura nangbu mem chawbido yamna pambro yamna nungsibrane. Oi nupini ne khonjel kasina khoithomnariba aduga takhrabagumsu tawi magi khonjel asibu. O aine masak khangbidrabo khura yaima nate nangbu mem chawbido yamna nungsibraba. Ano ne hoi nungsiye pame mem chawbido ado hojik kaidausi habano mem chawbidi sikhre phumjingkhre nate nang oina aigi mem chawbigi mahut sinbigi habro. Mahut sindrabasu yani ai mem chawbi ne mem chawbi. Pibarel na mahai tawduna thongal adu mai khangan ngalali maduda mem chawbiga pibarel ga nokmi leptuna leramba du ubada yai madu. Hoi ma but I see but hoi ma I mem chawbi pam diye I mem chawbi nuksi diye ngai kho khura yai ma ai suna tung inarake ngai kho khura yai ma. Kam tawi haujikti napi angang da sokhodana. Ima masigi alse
ꯈꯔꯒ ꯀꯤꯍꯟꯈꯤꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯌꯦꯜꯂꯛꯇꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯁꯨ ꯆꯣꯞꯇꯅꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯏꯅꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯄ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯒ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯒ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃꯁꯨ ꯂꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗꯅ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯒ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯁꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯧ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯠꯈ꯭ꯔꯤꯗꯦꯗꯀꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯅꯇꯨꯒ ꯅꯆꯥꯒꯁꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯗꯅ ꯁꯤꯔꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯦꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯇꯨꯒ ꯅꯆꯥꯒꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯅ ꯋꯥꯟꯊꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯔꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯗꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯇꯨꯒ ꯅꯆꯥꯒꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯣꯒꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯅꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯇꯨꯒ ꯏꯆꯥꯒꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯣꯒꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅꯕꯨ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯇꯨꯒ ꯅꯆꯥꯒꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯅꯇꯨ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯁꯛꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯍꯦ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯀோ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕꯗꯣ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯃꯨ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯎ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯃꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯍꯩ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯣꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯤ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯁꯥꯅꯩ ꯌꯨꯅꯩꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗꯁꯨ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯖꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯤ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯏꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝ ꯃꯕꯨꯛꯅ ꯏꯀꯪ ꯀꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦꯗꯀꯣ ꯃꯄꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯅꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯦꯟ ꯐꯪꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯉꯤꯅꯦ ꯑꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁ ꯋꯥꯏꯍꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯣ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯨꯔꯨ ꯂꯥꯎꯅꯍꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯒꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ
ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯡꯉꯤꯕ ꯃꯦꯝ ꯆꯧꯕꯤ ꯃꯦꯝ ꯆꯧꯕꯤ ꯃꯦꯝ ꯆꯧꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯅꯦ ꯍꯩ ꯑꯩ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯒꯦ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯝꯂꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯆꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅꯦ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯥꯡꯕꯗꯣ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯔꯣꯀꯣ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ 이야 ꯃꯦꯝ ꯆꯧꯕꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯅꯅꯦ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯁꯤꯟꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯜꯂꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯤ나 ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯪꯉꯤꯗ 이사기 콩비 파고 우드레네 이씨 와이해 아스 이시부 시더러버 잘라네 딴 그래다고 시버도 아유 야 이모도 시크러버 잘라 아이 우나버 라키드레네 마 라버디 시엔 크르 러러가 이게 나버스 잉톡버디 야러버네 유수 탁더버 꾸이래 ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯅꯁꯨ ꯈꯅꯥꯎꯁꯦ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯤꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀ ꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯀꯣꯟꯖꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯒ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝ ꯆꯧꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟꯒ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯈꯩꯕꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯏꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯏꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯎꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯦ ꯀꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯏꯕ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯆꯝꯖꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯈꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ 이힘나 행사한게 칼리바 미사가도 이사하나 까나노 하이바도 하나 캉라바디 이닝 타우다 하나 딱두나 파한바디 까리까이 이마기 와도 어쭌바니 아두고 이마 팟드라바 미사가도 나사나 파나 깐나 호나두나 옌라바수 마사 캉바 ngamdriba시니 시나 딱바디 미사가도 이sam점바 미사 아마디 오이라로이 나사ꯒꯨꯝ나 마틱 마야이 레이바 마하이 암나 하이바 미사 아마 소이드나 오이가다우리바니 이마 ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯇꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯨ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯅꯕ ꯕꯣꯔꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯌꯦꯡꯒꯣꯡ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯒ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ
Leibak asi ani thokna thugai gi khanba mi yauri boire. Adudi ai mato karamna konung asigi manungda sangani. Aigi mahai ase moida sijinnagi hairabasu matang satri. Adubu khara khajik sijinnabadi kaididana. Masibu angawbrane mathandaga noini. Hai, chalone ibungo. Swai de kuina leiganune. Lanmi amana amu. Hai, akhoi gi Rajkumari Chinglembi lai. Thonga se hangune. Bibarena Rajkumari Chinglembi haiba. Masak po mukti yengene. Oh, sidi. Aigi mitrangi manglanda hana ukiba. Ining thoglam yanbagi amata ngairaba. Masunupi Rajkumari Chinglembi haibadu oiredana. Magi masaka sidi. Aigi mitrangi manglanda ukiba saktamdagisu hena phajene. Aigi wakalase onare. Aigi tawgena laiba thabak asi hana amukta loisinkhige. Aduga kona mit pena Rajkumari Chinglembi asi yengjarage. Lanmi sing aduna masigi nupa machaji hauji phaba chatine. Nang akhoi Rajkumari thoglei basi udra ha. Nakok no na khoiramra su khoiramde. Mamit asi chaphu mu lauk tholaga. Akhoi gi Rajkumari de yengine. Nang namit adu ko thora ha. Rajkumari Chinglembi na Bibarel da munna yenglaga. Ngai kholan misa. Aduga nupa nang kanano. Nang aiga hana unakrabra. Unakri. Aigi manglanda. Kaya adami usidribanone. Masi machin balse thang chang asina soidat keda masi. Lan misa mangonda aso open pibigano. Ado nang bukari ming kauge. Mafam asida kari tawba lakpano. Rajkumari. Aigi minglendi Bibarel haina kausay. Aduga ina konung asida lakpadi Rajkumari bu unaningbana lakjabani. Aduso arapa khungkangdagi ahing hogatuna. Kuyo da masil thiriban na hanone. Ngasaina aikhoigi iningthau unajagin hairamlaga. Rajkumari masigi angang manba nupa asigi wase thajabiganuko. Masina tai chadrabadi konong asida huran balakpa misak soidana oiramdawribani. Yengone magi mityengase. Aikhoigi Rajkumari gi ngaksamda siriba sanagi lik asidanine. Lanmi sing aduna phana hairabasu Rajkumari Chinglembi di Bibarel gi nungsiba minok pukning huraba mityeng aduda yamna nungsiba wari sananingba ama phaurami. Aduna Rajkumari aduna Bibarel da magi manakta laknanaba hairami. Bibarel sumadugi khudong saba adu lauraga Rajkumari gi matung induna chalami. Aduga Bibarel na tanja yengduna ningthau lamyanbada tholakadaba thodok-sing adugi matangda Rajkumari Chinglembi da hairami. Adubu Rajkumari Chinglembi na Bibarel gi wasing adu thajaramde. Aduna Rajkumari Chinglembi na Bibarel bu mayumda halkinaba amadi amuk hana konungda laktanabasu hairami. Rajkumari, aigi wasing asi amukta thajabiyune. Ai asi isamjamba mi amanate. Leibak miyamna Bibarel haina sakhangnariba. Matik maya yamna leiba misak adu ainine. Kayada masil thiriba minone. Hey, Leibak asida Bibarel haina wathok oikiba maming leiraba misak adudi nahanate yam ahanine. Aduna aina phajana hairinge asida nang nayumda halhoro. Aina isam chamjaba ipang pangjaba arapa khungangdagi lakpa angangni haiduna minungsi khara utluba asida nangdi Leibak irang thokpa yaba wasoi yamna nganglene ha. Adusu Leibak asigi ningthau lamyanbagi hek masan nupi aingonda. Kamdawni sidi aina hairiba wasingase mangonda thajahandabasu yaroi. Aduga maga igase chahi kaya naramgadage. Aishu chahi 15 13 suramlanina. Hoi manabudi chahi ama anibudi halamganiko. Adu oirabasu aigi loinabi thogi oithokladi hanba handaba leiroi. Karina mana aingonda asukmana yenglaga murum amuk soliba asina magise kapaktoi jala. Rajkumari gi khut amukta soksaba yagadra. Kari haiba Leibak asigi Rajkumari aigi khut sokke haiba masi sum henjala ine. Hera ita nungsi thoigi yumdaga chatkiroi. Masigi lamhenba angang asi hana amukta manam tatpa makai phuthankige. Inaisa masigi lamhenba angang ase makhong makut punsilaga amukta phutharu lao he. Hani Rajkumari, he angang nang chenba yaroi. Ihe Taina aigi mahaisa pak pak siznaba phatena tamina sum leiba sidaba.
Hoida, matam manghalarege. Lanmisha, noi mafam adamaktada. Uwagumna, tumin leptuna layu hai. Si ordi paramani. Bibarel puge haina chensilakliba lanmi singada. Bibarel na mahai tawduna asiba. Atumba migumna, lep-leptana loina lehelami. Madu ubada Rajkumari Chinglembidu Bibarelda yamna akiba ama phaurami aduna haujikti Rajkumari Chinglembi Bibarel na haibawa loina yaduna Bibarelda magi makhut adu sohalami adudi Rajkumari gi mit ani adubusu mikup khara aina panglu haidriba phawba amuk to isinbiyo hoi ai isinge ado ai gonda kari mata tawbiganu ko ai yamna ki ganu ne aina nangonda kari mata tawroine adusu tuminna amuk leiroko aduga aina nangonda hauji uhangadoriba mi sing asigi marakta nangi nabung aikhoigi ne ining thobu manga kaktuna haliba lainingba manba mamai khumba nupa ama yauribase kanano haibadu nang khangrong ti yong hoi yenge asumna pibare na Rajkumari Chinglembi gi tanawrabi khusa adu pairaduna lakadauriba tha ama ani asida konungda thohaningdaba thodok kaya sing amadi leibak asida khuraki ina ihingna hingsagadauriba sing adu Rajkumari Chinglembi da pibarena loina uhallami madu urubadagi Rajkumari Chinglembi hihik launa kablaklami yare mit panglo Rajkumari masina achumba asingba oirabadi ngasaina hayu yadro nang aina ngasaina hairibadudi Rajkumari na thajabidabagi watani aina thajadre khanglabadi ngasaina nangi mitrang do tawba kaidauge aigi matik mayai leiraba mitrang mahai singase haire haiduna pangsinda sijinaba yadabagini ne Rajkumari adu Rajkumari aikhoigi ining thobu manga kaktuna haliba misak adu nang masak khangbra manane aikhoigi leibak asi thugaiduna ani thokhanduna aikhoi masen ihingna hingsana lan thohangadoribase adunane matam leiringaida ining thodu pawasi khanganduna thokhaningdaba thodoksinga asi hana amukta thinghaunaba hotnasi hairibase karigumba ikhoina masi hana thingba ngamdaduna ining thogi thawai mangkhrabadi leibak ase igi nong churani lukhrabina wai sairagani leina leithungna thawai panba ama thingba ngamlaroi masida hinghawdoribasena migi saklonda phattaba laigi thawai panba phatkidraba mi singaktani Rajkumari Chinglembi mikup khara tumina leiduna khangi ma soidana ikhura atomba kaurau phaba soidana oigani ado madi aiga aigi ibungase man hek boksaba masagumna yam luna tawbi aduga ikhura kaurau phabana miramdagi hek halakpa mikuptagi ngasi phawbada konong asigi leibak asigi mangadaba thabak ama tawdri usu ude masildasu nongmata pande khongdaba huise chikpani Rajkumari masi huindi khangde aikhoi mina sum hainabani karino ina munganglisina Rajkumari gi hauzik hairibana khura atomba kaurau phaba hairibadu yamna singba yamna sutat haiba misu amane mapan thongda afaba saba thamoidana ningthogi khubambu yamna pamba misu amane man hayeng ining thobu haduna leibak asigi ningthau mana oigani matamduda mabu yadaba misingna leibak ama semduna ningthau ama semlakani aduga nakhurabu yaba misingna konong asida lehoduna leibak ani thongna akanba lanjao ama thokani atai lari nakhura atombase miramda kaidorubana aduga ina yengbada magi masak khangba ngamdriba sina karigino aina wakhal tarakpada ikhura atombadi konongda leiramdre aigi ipaning thongna hinglingai matamda aikhoida hairambadi ikhura atombana chahi tara khare helakpa matamda imung amagi mi singbu maina tumna thaduna hatki hai madudagi konongda halaktana mafam khangdana adu mangkhre hai aduga aigi ipaning thau taibang pan thadokhraba matung aigi ibungna ningthau pham pairaba matungda nongma namidang amada itha thajadana konongda laklaga aigi ibung ningthaugi phampham langda phamduna tumduna leirami hai ai samchingnarakle ikhura do mi ingna yeng kaidom tawbani aingonda so yamna luna tawba saraga yamna chokpagi maongka amuk tawbani
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯅ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯪꯅꯥꯗ ꯅꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯐꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕ, ꯃꯥꯒ ꯍꯦꯛ ꯈꯠꯅꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯏꯈꯨꯔꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯀꯧꯔꯧ ꯐꯥꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ, ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯍꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯍꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯣ꯫ ꯃꯇꯝꯒ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯉꯥꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ, ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯈꯣꯀꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯀꯦꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯍꯟꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ, ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯅꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ? ꯀꯗꯥꯏ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯌꯥꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯅꯅꯥꯗꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯛꯎꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ, ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯈꯥꯏꯈꯣꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯧꯔꯧ ꯐꯥꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯨꯔꯥ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯧꯔꯧ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯩ, ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯊꯨꯍꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯧꯔꯧ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ, ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯅꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯟꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ? ꯍꯥꯏ, ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯈꯨꯠꯂꯣꯟꯅ ꯁꯥꯋꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯊꯥꯡꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯜꯂꯒꯦꯗ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ, ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯉꯝꯕ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ꯫
Leibak asigi miyambu tana tana phuriba haliba lanmi sing ase noina amuk tana tana halwai chalo matam mahangana phagani angamba Rajkumari aigi tungda leibiyo konungi chaurba thong asi thugai ge aduga ining thobu nungsijaba aikhoi gi miyam ase mapangal hapke Hoi Bibaren aduga phatraba ikhura ado nangna tamthina haluko konung asida leiriba phattaba haiba pumnamak thawai pangera palugera loin halagadabane adudi haurage he hiya konungi chauraba kallaba thongjau ado Bibaren gi mityeng amukta pungkai kaiduna tarami aduga kaurok phabagi phattaba lanmi sing aduna moi masen tana tana duna hatok narami madu ubada yamlaba miyam adu angakpa ama haibadu oirami aduga Bibarelna miyam adubu mathauna mapangal hapiduna konungi thongjau adu ngakhanduna mapanda thanamlaga Bibaren ga Rajkumari Chinglem bigadu konungi manungda changlaklami adubu konung adugi manung yorakpadadi ining thaulamyan bagi asengba lanmi sing adu kaurau phabana mahai tawduna loina pha pullaga mafam amada hatkadabagi pulap thamduna leirami aduga phattaba lanmi mayam amana konung manung adu ngak senduna kaurau phabana aduga phattaba lanmi mayam amana konung manung adu ngak senduna kaurau phabana ningthaugi phambam langda phamduna masa mathanda leibak asigi ningthau mana oire haina laukthokduna leirami aduga magi mayokta leiba famnaibi sing amadi lamyanba ningthaugi sagai natai masa masu singbuna ki handuna magi misangda yahanba yadaba sing aduna kaurau phabana mangakaktuna hatpa tawrami madu ubada Rajkumari Chinglembidu makhura kaurau phabadu hatlagi matagumna makhuta thangsang paiduna kaurau phabatamna chensenge tawrami madu ubada lanmi sing aduna kaurau phabada pau piraduna Rajkumari Chinglembibu phanabasu amu hotnarami adubu Bibarena Rajkumari Chinglembibu phagi sensilakliba lanmi sing adu mahai mitrang tawduna mangaksam sing ada porok leikhaiduna hatlami aduga tanja aduda kaurau phabasu Rajkumari Chinglembi lae tabada harauna tholaklami adubu Bibare leiramba amadi lanmi sing adugi misi sing adu ubada kaurau phabadu harauba chapleptuna oh angang nawa nangsu yauраklidana hauzik aigi lambida chauraba chingjaugumna thingduna leibasi nangni adubu ngasidi nangi na thwai adubu lauduna kaurau phaba ningthawaigi lambi asi sitnana thamjaba tare huranba manba hal nang aibu hanadagi khangboire khangine angang apangba nangi wakhalda leibak asida matik mayai leiba mahaidagi mitrangdagi yamna hairibasi nang khaktani khanro madu nangi apangba wakhalni angang ai asai miramda chahi kun hena aphawa boza kai adagi mitrang tamduna haiba yaba hairaga ningthau oiragi haina lakliba ningthau kaurau phabanine aduga nangna mitrang masa khara hairaga lakadaba oirakadaba thaudo wathok khara khang uraga ningthau lamyanba kangani leiba kangani kaina la ibanine haya pangbanga nangna thoglakadaba thaudok sing asi hana uba matamda nangna aigi masak khangba uba ngamro ngamlamoi madu aina khangbagini aduga ningthau lamyanbasi ngasi sigadabasu oiramoi adubu aina hana hatokpa nangi laifawado aranba apangba tanaba Rajkumari Chinglembina asawbana henduna mana pairiba thangsang adu kaurau phabatamna hatlagi matagum langlami adubu kaurau phabana langlakliba thang adu manak yoramdaida chap lephanduna Bibarel tamna amuk paisilhalami adubu Bibarelna thang adu fajaraba thambal olhanduna Rajkumari Chinglembida nungsina pirami madu ubada kaurau phaba yamna saurami hiya aigi taloi oigi doribi laibak asigi Rajkumari asida lawa nangi mitrang aduna thangbu thambal olhanduna piba lanisha law angang nawa asi mathwai lawhai mabu mathwai lawba ngamba lanmi adu aina laibak asigi khwaidagi chawba famnaiba hawkani lanmi mayam ama thoglakduna Bibarel tamna hatlagi matagumna chensilaklami adubu Bibarelna yamlaba kaurau phabagi lanmi singada mahai mitrang tawduna makhwang thudekpa makok thugaiba mangak leithatpa tawduna
loina hatlami. Tanja aduda laibaki yamlaba miyam ama khoisaunana ningthau lamyanba sire hatle pau tabada konong manungda thomjilaklami. Adubu pibarelgi akiba angakpa thodoksinga adu ubada sap leptuna yengduna leinarami. Aduga Rajkumari Chinglembinasu miyam adu themduna konongbo amang ata thohandanaba haijaduna thamlami. Adubu kaurau phabadi pibarelgi thajadaba angakpa mahai adu ubada hena saurami. Aduna asiba lanmising adu kaurau phabana amuk hinghanduna pibarelbu hatnanaba amuk tharaklami. Adubu pibarel matam manghandana yamlaba asiba lanmising adu ut oina tumhanduna kaurau phabagi atopa pambai amata piramde. Iya angang nangsu khangani adudi kaurau phaba ina kari amuk tawrki habadu yengo hai. Nathoi adu mangdringaida nangi ahaiba mahaisinga do loina tahoroi natrabadi arimbada loina manglani. Kuri aduk mi usittaba adudi to madudagi nang nathokpa ngamra yengo hai. Iya kaya da laina aigi mahai asibu mangkhalibano ne nate angang mana aina tamakpada amukta yawkhidaba mahai mayam ama hairamliba asibu nate angang mana kanadagi tamliba mahai no ne ish aigi mahai amata magi matuna ma sopa phawa ngamdre sidi. Iyo nangi matam loire apang bahal aduna sinaba sem saro hai. Ay bu sinaba sem saro kaina ado angang nangi mahai ado kanadagi tami aingonda amukta hayudana aduga nang aiga marup sanasi adu oirabadi laibak asi ani thoktuna nang na laibak amagi ningthau ayo aduga aina laibak amagi ningthau. Adu oirabadi ibani yam nungaina ningthau oiduna leiba yaini nangbo. Karino magi maongsidi aigi wasi yarakadaba mankireda. Se Rajkumari Chinglembinasu nang longzaro adu oirabadi ibani saunaragumsiko. Siramdaise yamna kirabo nangna aina taningdaba choro lolidobo aduga aigi mahai ase tamba nate noigi phattaba mising ase malem asidagi muthalunaba ima lairembina lairamlendagi kumtharaktuna masa aingonda pibirambanine. Ha lairembina lairamlendagi kumtharaktuna piramba mahai aduna oiredana aigi chahi kungi mahai singasi angang sigi mamangda kaisu laitana mang taklibade. Oh adudi ai hojik sidorabako. Wa asi haina pibarena kablakpa mahaina kaurau phabagi masa pumbadu phadi kangna sumbagumna sumlami. Madugi saina adu khangba ngamdana kaurau phabadu mamit mana chongthokpa makhai lauraga ut onduna sikhirami. Pibarengi angakpa mahai amadi leibakpu nungsijaba leibaki khanba matau aduda leiriba miyam aduna pibarenda khoiramduna leibak asigi ningthau oiduna leibak asibu konung asibu ngak senbinaba haizerami. Aduga Rajkumari Chinglembinasu pibarenda khoiramduna haizerami. Aduna pibarel leibak miyamgi amadi Rajkumari Chinglembigi aningba apambadu thungnaba leibaki ningthau pibarelna oikhirami. Aduga pibarelna mapa kunjobu yumda huncheklamlaga mamabu konungda puraktuna Rajkumari Chinglembinaga yam nungsinana nungaina leibak ngaktuna leikhirami. Aduga mapa phattaba kunjodi yamna wana naduna ningamdana siduna leikaigi misingna turen torbanda phumjinkhirami.